na na jaso na mse me fini nchana no pedo okunu Sa no ka che na ne jase. Me na me ka che na na jase. E dey na ususu se ufiri ni che obeku no. Me firi obi a na anu medu. O ma me ku no. Me firi obi a na anu medu. Nti me ko na na jaso no. Na jaso friend no, nti oyi na jaso ye bibia den na la be faka na wa ko se ade na mai. Ye ne no. Na nti ade chen ye ba be ko no. Na ye ti da o se wa anu medu. Mo da hospital. Friend ma me ni ma ye why? Un friend ma me. Ono an ne papa ne frɛ you pick no e your friend is saying Francis then Kwesi Francis then Debbie o papa ne friend say Kwesi Francis you and also the hey asem we di anu odene ye di asem di na we di anu odene akolenti kane papa ti asia na abrampa 1 and 2. Hello. Hello, yes. Francis. Yes. Good afternoon. Afternoon. Pachona, how to say? Yeah, I'm not more. Yo, ya from me. Mama Oheneni. Me ya juma o Sompa TV so Kumasi. Hello. Hello. Unim akwada ya friend Franca. Me pacho wa mi wo ko mtu mdu fe na me flower. Dabi. Udia baby a ugina na ye te wonka. Asam na ehu pa na ye hwe kwan ya de befa so. Me pacho wo ba na ba me ho se eye me se woni wo ye niema bia na ni nya ho. Na ye pese ye bia na kwala na mi susu se e bia na dwene nye. Cause se wo step daughter woni ne beda no maye abortion 7 menyini eti na me fra wi se bi akola no na dream kana odawroma na me che se me pato mi wo kulom ntima ma mburu fe na me flo me pato wa bra de wo kase ya se e bete Dabi me na me street him o se abubo ya cash kuchom ntima me se me pato ma mburu fe na me flo na dabi we dey say enye cash ya etwetwem bra me ma 3 minutes say 5 minutes na ndu na wan fra ya me do picture beto TV ni so na enipa hu nipa ya kana sem no why because asem akola na kana Francis me ma 5 minutes say wan fra obi abe hu picture e wo Ghana ha me pato mate yo enti wo ma me no ori bra yi baketo no yo ba na abema first born e be ma na last one e oba na say we do no kra beti ono obeti afa ne ba wo ba no boyfriend wo kra no boje no se bra na me hira no me then I'm a friend and Tuesday I'm a friend ka chende pedemba asi no se on the milikwech lo ebia na wo so de me kwa obeboa no wa asem no ano odene it is say ye kase ye yiwa free efie wa ope mbache na betena he krona so de say wo be hawo because we say achi no ana mpese e beche no wo mpese e beche no Franca ifuna ni abie wo mpese e beche no esu eni o papa no pe no me se champa sembe na abie esu wo pe no na fon pese e beche no na ni say adenti yo sorry kwai wo pese e beche na fon Sompa FM dia wode ya wo no wo ka se wo nya nsunsuaso wa ho me se champion wo de bramu ni yama ni 5 minutes na wa mfra the picture hu bi no gina moto wa frɛ na katoma Hello Francis mami me se Franca e di asema be da me se ni maame de ne be ware wo now 30 years one na da manenya 19 moya abortion 7 Emma or the kotu kromo one na ye blood covenant
na mentia se me se akwala no bia na dwena sei because normal person bia no this ade we ebedi the step daughter eti na mi busa se no kura bi wo ma eya no kura na Francis adenti na wo yes ah Pati me pacho mechanic Chiremu by Apoya phone to Adam no. You can have a fast or met you more better at it. En chiremu a woman is say Francis opidi ne ba be ware wo na woni na da na odi da ya boss 7 ni chiremu ne sen adai akwala no adai Ina me ka say hello en chiremu ani chiremu o wano e kwa ni mo aka me aka ta me den me ba ho nanka wodi abiani kakra che me na akwala no se wo mi fie nanka wo chena bra na me ne won entrance na ya because akwala no wo me ho enra me ne da me fie okay enti no wusi ni chiremu na mpesa wutse ho kakra eye dai edi akwala no I'm happy, but you are na a common night. I am Kata. Why? What say? They say, I am now. I'm blind, no, from Kata. Why? Let me look to the Kata. Francis, and we can enjoy a picture of man fan to soon. Now, me show when you must watch na, ya who fear dear. Why shall you be seen your papa? That's a matter. Mr. Champo. Na me danyame asese wagye atum se de akra ne kan nyina no kore na emuma nchiremu wom ebi o mtrabo no ya ne de ato so ebi baby bi ana SS no me ko SS me ko mi be hwe me yale mo na moja to ano tu edi ne moja tu minima no kunu na bra wo SS sana ma ya abortion ni bi pen kasa nti mi be hwe na moja to ano otu na odime fa baby odime ko yanka ba so fu bi wo ti mo ko ye ya ko na yanka ba ni nesile ma kwa ji boy bi ni school se me pe ma ye na mso mi hwe school one ma oyene kula de boy no po ni 26 pe nti me hwe boy ne de na mama amene kana na oyene kula bet me adu we de maka de oyene kula na ne ma amene nua o papa yi ne ma amene nua na mbe fie no na nti na nsem ano beka de ne ma amene nua me koyale no ma amene ka de nka 3 days pepe nka mewu na ne ma amene nua no o de ne class samani na we de no afia ho be Sompa FM Franka ade ya akoso yi o papa yi de wa famu sai na ya eyewo wo ha o ti ho a sai na ya eyewo wo feel sai mo ho na me ka na mi mash na mera ho de nti mo papa nka se nanka mefema nanka papa de be yeme wo maame na ne ho aye me nwanwa papa so bad time na wonim we nyina la Mr. Champo de be so maame ne dance chia etiefo ni ahefo na so maame se obi tumi eye ade sei e ma ne ko akiri sei ya ni unfia no ya be abonsam so obi tumi ye ahwe yankopon anim ye ade sei pa na se ni pa ko no ya be abonsam akwade yi aya otie yi aya oni ye di nkomo yi wo hwe akwala no a ese bibibi achechire no akwada na sori ni dua so kra akwada no onye normal ne ni ye ni nche so e normal akwada wo ni di sunsumu yes enima ha ni sunsumu emu ate chese areho ni ye nyina wo abaya yi mu
bema no so onye bebu nsamo a sabi ne beka esha because normal person be ni wa won fa bibi nya na ade a obetimi aye akwara wo say ese ebi o wo senti a wo ye akwara ni say wo de ne ye na ade ebi so for mame papa no na se wo didi ma akwara ni bi edie mame no na ware papa yi na wotimi hu say emfitiase na mame ni hu ye no ko yi ne ring e de ama papa no na nti ameka se papa ne beye be abonsam ni say efiri samen be pu samre we say mame na kana no atum e de ba de na be ba say akoda nyima busumi nsia that was the last one abusumi nsia bata wa hu say obanyam ena nchen hu say okru ni akwani no eneda ne yama na duro ye de ase na se na akoda no wo prin say awaka no ne ade me is a jump order ne de manajo so of mame be dem obata bia ni wo akola no na kaere no ono ye yi mame no tie so of mame wo tie mame de bete wo chima wo wu ye ne ade me say mame de bete na bibi nti no yi nani papa na bi kura bi so wa trete mame no na mi hu wa ya awade kankan we say sebe mame no wote ho na papa no me pese ma ne tie ase say so of mame Sompa just say e kwanya say papa we say e faso obeba say china kura so of mame wo pa omro pa wonya ensesi ye kwakwa no kwa ye ti tu di yedi na de me den say Mr. Champo wajimpatum bo so on chiremu ti nchiremu kwa no ma kire se Ghana no ya ma kwan say wutumi di sa asem ya se ebeti tu de ko asem so of mame papa no enchiremu bia ya wo bia wono ana wanwene ena wa be chiremu a kire yen damna ya odine ko na nkaba sofo ye wo ye ne mami enua papa ne mami enua no de obeti a chichiri bibi just imagine emoji ya sebe wo yegu o makra yegu am na affecting the uterus ena bia ne moja ye tu na wo mami nua ne de atu ne tiri mu se enka wa ma anka 3 days na nka obewu tuti mu se ehunhun bi na ode ato akoda no so akoda no wo kan sam ne de enso fuma be so osuro ontumi enka ni nyina because papa no acheche akoda no so fuma be blood covenant ya brand a covenant wuti bi wo hefa se wo step at the first daughter woni na tifie ni na mama tifie ni mama nim bibia na ade ne koso eya spiritual what dey kwan ye ni bibi na ne emi ya ne se bedu ba bia ya be me be fa kro ya to no so no na akwara no na bia se bia no wonwo na di nse bebre e na eba eni so mama ne kwa so no se yesu ye mai mama ne se wono so ye invite no adwenkwa ye de ni tiri mo ye nti wagye bibia mo fa sa ato sa so enti asemo se papa no so beba enti no ya reserve asemo ye wo no na kira oba so from ye dia so oba ya ti my lady me da say na papa na akra ne papa no ho Ghana prison kra ye nyene ho e wo se ye painful forest bi na ye sheda kanati kozu kobram because prison bia ni Ghana wo se papa panyi ti se wo na maami abeware odi abanoma ba akwada ketu a wonyini ye wanya obobo wetimini akwada ya da 13 years till now na akwada woni na yegu polepole nsia 7 mpo ama kra na du 19 wuyemu ansew wotimi da wotimi didi wotimi nom timi kwa adwuma nkwaya ogalam say bibia haw yetimi afraw ama wo kasa wo nchiremu edie be nchiremu na betimi dia ma asem edie nchiremu pa na obia wonye mahi sane maame ba time timi dia baya abewia se ama akwada abedi abeni akwada no se wo pe o se won pe o eye wo ba time no wasedie se wo bebo ne ho ban enti fie wo na wote no kwan be so ana wo fa de bo ho ban ana ba ma no kotu gala na se wo discover na esa Berman diskaka kraba she wafunu mu a na se etuo bi ankotwere de da wo ye bad time boni ankasa wanhunu na dwuma ye ono kra no e wo se e pa atotwen de ma no maame pa de akwada bewiase ama akwada bedi beni enya wo ya ontimi nkasa nya maame na ni hwe
abawo otie saa na nka ba sofu maame no mko adwene bolobo pa wa hye da kuma de ahye akora itirim enti ama ehu atone so enti no de omo ka nyina ono wagidi se ebeye no biso na hwenye no na papa ne de ye de yekoseguse nyina ahye yetirim e wo fia ne boy ne nso din ye hwe no ye hwe ne din ne boy ne nso nyame nhira no because be my boy na wa hye no ekokodrufu na meme ye ono a se mahia abaya na o ka kire me se one ne papa wa afa esa o black covenant na me di akire me na me ekonan me na me ko save na avatar da bi we den ka me ntimi enye sa avengers ye adwuma no enti ye de ye nkasa papa no nkire mu kura wo se wo no famra ye na ma de bia me kasa wadwuma wa fa to ho so de agewa ye mu bi ne nkasa ne ye besi apram ya che no ene ne kire go ne nkire mu waya panyin bone nyame ya adoma ebehwe na nimfia ma ebehwe na nimfia boko se ya twajira so kina no na za wansia na fedi umbia na TV sinengesi ko wan na fam Melody vedasi pi nyame nhira papa na ye nche ye tiefo Melody edi nkan no awura ya asem abusa na no keka boso no Melody be kase mani agye ho a na matwatro Melody akora busa no se oda so epene papa no a wantimi anyia no yes open Melody so obi ye wa ye ho bi akora ndu ba bi agimi kakra wo mu ehu ne hu a Melody wo mahu na bagimi wo papa mi busa wo se papa no pene ye eche no wo se da na to wo susu ti se de kokro fi wo so no Melody o me de won susi a kina nyina obi wo no ho na memla ne maame no so Melody maame ne de me ka bibia se maame no wa ha se ya anka me ka ye nyina se meni ne betoto amani aban be famako Melody se bata bi betransi sei e wa busua mu a o ye busuafo ye timi ntro me ka se papa na chechire wa chechire no wan wa chechire akokọ sane papa ni jimi no wa timi ahunyansa anka ntensa wade ne mi dai so omunu zo yi ne ren e de na ba e de nyansa ne firi na ba na wo hwenya mianim efinhia nsia papa inu be ye sei se me moso nkyere busuani bia me so me kan kyere obi a ana wo te ho we ya batai akra we te Melody wa free chrome a enam ne maame no so bewu so wa free chrome a enam ne maame no so bewu na maame no mu woni mfo nyina kam ne to so no onya ne samfo na wote se akro no mu no Melody matia eti maame no o hweyie na wo hwe kwampa wode asem yi befa so na ekyina no producer mon kan kyere se onsim sesi ai ye hia ne kyina onko dwale sim na be baji ko to pantema kwa no ebi a obo de pantema kwa Kevin akwa eze adwuma onyina no wa to braid ani ade atoti het yi Kevin obeko dwom Melody mame mra papa no so na oso beba kyina de a meguru no kakra Melody hwe se be ma wuti se ya se be wo yeti bonko so papa bi no kwasem na akokodura watimi anyaje atum ze no kure no na woni nkyire mu na hode wa yade hode ya me anim ni nye ni panyina no mo ye bone mu tumi sa pepepe nye ni panyina o ni ebe tie nkyire mu se waje asem atum ze no kure ma ye Melody na me won nkyire mu obi wo wu twari tiozi twame minim ho hwe baba pe dia akokodura wanya no omna no me kyirem Melody oba no be kyirem na se aban se ne de da onko abanzi ne de enye da ne ya hwani ada ne duabɔ ne niema ne wo mu no na asomdua aba Melody mam fancy ana edibone imbusu yanko so for my medasi abusian for ya mamu nyina kwa babiem aba Sompa TV ne Sompa Radio so sab radio ye imbustable Mr. Post ni na drone ho nkomo na me ne wudi mesrel sesima kakra bi pe ne ye de asinti ma emfa wonsa enka fidie no kra ma fidie ne nda ya enche kra ye bewie no kwasem ni sa pomden ho asam de woti bia me so ya ma wani nye wastek esan se nyankopon ye adom no ma ye nkwa ne ya ade chi ye sa ade ade ye wose ye prehwehwe biem ya pomden na pomden
apomuden so de ne fapem ene ne titire nyina egina immune system no eso mekire asrafo mu we nipadua nim no omo ene apomuden no ne fapem esan se obetimi akwa aba na wo nipadua no betimi anya apomuden wo nipadua no betimi ako edinyarewa so nkunim wo nipadua no bibia betimi adeda na akwa mu yi a agese nkwam we nipadua nim no ewa ahoden se nipadua na kwa nyina betimi aye adwuma yi a agese immune system no ewa ahoden enu nti na Dr. Steven Akoshapa oye posini wo ye mamu ha ya bra oso da ye no hu se wo se wo ye bibi de mam oman Ghana ne wiase no wanya aduro bi akeke no wo se me de me pede beboa ye ne ye bebo ye ho ban afri nyarewa ho de beboa nipadua no na atumi ako adi nyarewa nyina eso nkonim na onya abotere ye ni hwehwemu edo asukọ ewo hahama ene nubena mu na owie ye no de imbustable mixture ye sarmani se police ni na duro no ede badwa so ne kosem ni se aduro yi eye adwuma papa na aboa oman Ghana chese enya asem ketoa abasobo ne de eye bebre na enso so ye no ye ba ye mekyerekye abasobo ye de se obenya apomuden no eno na ehia ye asem bi a kire wadwen fa nkomo ameni wudie ho contribution bi a wo anasa testimony bi a wo efa imbustable mixture ho no obeti ye nka ana obetimi de afa ahoma yi so 0246 208496 0246 208496 ana 0261 388 149 0261 388 149 ansani ebeko imbust nchechire mu no ye kan amatiefo ne ahwefo nyina hu na watene atwe adwen sisu biom se imbust pharmacy su gusu a edi dwuma enu nti ne wutie me na se wo kumase ase ba bia wo bia anase wo tachiman ene ne mpatamu na pese obetu nro eton wabie pharmacy wabie herbal shop wabie drugstore na pe enu papa a ne bo da form a chese wo ton a wotumu se yes eduro no ekwa abonten a complain bia ema na afa susu unya mfaso editua wo shop kaditua workers kadia eye imbust pharmacy eho na obenya no yenko ana se wo bie shop no foforo na wunhunu ne emani so na wo ba ye nya abotere kyerɛkyerɛ ne emani so yie ne ema ekwan a obefa so achese ubedi dwa no na dwa no ebekɔ nanim pa eduro bia ye papa ye krafra amanone ene eman mu ha se die udru imbust pharmacy a ebi ewo honom ebibidro so a wo ye man mu ha nyina nso so no ebi ewo ho se wo pe imbust doso post so etu a me pacho ehonom a fo ani kire ho kumase kode ofin so kwan ne so methodist asori ne hwe animu pe ko ho ne kotu nro papa ye numbers na eno na wo be frɛ 0246 208496 0246 208496 ana 0261 388 149 0261 388 149 afeyanji imbust nom ebra awia eduru seyi na wadidi awia idie se wafa wo imbust na obeheki ne sa na ka poketo na ehye so no wahwie mienu na wanom enwumra nso so wadidi awie no obeyesa ede amame obeheki wo imbus no na ka poketo na ehye so no wahwie mienu anom obonsa obeda obesore no waduane a wodi ye ni nyina digest fine eno nti won sore na obi won mo sore na post mebo ya mechewchew asa aduane me di ye ni nyina hyehye mebo asa aduane na ntumi and digest ye amame feel fine amame bo crash hyehye me amame bo fono me da bi imbus die onom a wadi aduane a obedi ni nyina digest ye pa na eyi toxins so free ni paduanim na dey ni nyina adwuma a wo ye stress ebe ni padua ne so no edro imbustable mixture ne beboa na wo release sa stress ni nyina wo ni padua ne beyi sa stress ni nyina free ni padua na chese wo ni padua no etumi anya apomden na wo ye ne sa na se Nyankopon ye wadom na ade kyewa na wasan so afa anopa wafa no wa sheki no wanom kra ansa na wadidi anopa de ne de ye nom ansa na ye didi awia de obedidi awie anwumra susu obedidi awie na aboa ni nyina eye adwuma kama a eboa ni padua na mani tumi enya ahoden na ugusu a o ye sa de biara da no ade a wo ye nyina ne se wo immune system na wo ni padua ni mu no wo nkwamwa na wo ni padua me kira asrafo no wono na wo kenya na hoden no ono na wo pagya na hoden no wo pagya o ma hoden sa emomutumi ye
adwuma yie pa medical aka cha odada se nkwamwa no me pa chonya ade ba akopɛ ɛyɛ cells ni tissues bi ɛwɔ nipadua nim some organs bi a ɛwɔ nipadua nim ɛne yɛ ka bɔ mu a yɛ friend immune system ebi yɛ adwuma wɔ ntini mu mogya mu adwene mu empo yɛ honam dua me kyerɛ yɛ skin no ebi yɛ adwuma ɛwɔ mu ɛno ti sɛ wonom imbustable mixture no na sɛ wonom na immune system no nya ahoɔden a wotum sɛ nipadua ne de bia ayɛ okay niema ɛkɔ so kama maame bi frɛ no odi adanse sɛ onom imbustable mixture no na asɛ adekye asɛ ne tim ayɛ ne de bi asɛ ne ho yɛ ne de asɛ ne ho atɔ no ne widie mu ahyehyɛ ne nyinaa agyae na me sɛ mama ɛduro no saa na yɛ n'adwuma esan sɛ immune system no ebi yɛ adwuma ɛwɔ adwene mu ɛno nti anxiety ehu ɛne suro bi a ɛwɔ wɔ adwene mu anaasɛ ɛniema bi a ama adwene no asɛ entumi enye n'adwuma yie no ne nyinaa ɛboa eyi free hɔ ɛde ma wo ɛno nti me dɔfo utie me na wo pɛdura efiri utiri nua no kosi umawra no de bi asɛm a meka no ebetimi ayɛ adwuma pa de ama wo de a usan imboost ho a unya du papa bi asa biem ɛno nti bɔ mɔden ne wura herbal shop license chemical shop pharmacy biem ne kopa bi etonom numbers a ofrɛ ne ebeje wo so ɛyɛ 0246 20 8496 0246 20 8496 and now 0261 388 149 0261 388 149 nipa bi a wotie mi a obomodin no de imbustable mixture aye na aduro no obedi adanse se saa nipa no de biara da onta yare enu nti se bia wotie mi na wota yare kakra bia na wo yare obekọ hospital na doctor ama waduro beba kra no aduro no o nhye da ehuna no kwasem ne sese wo immune system no eye weaker yade bi atwamu a aboboa no obeba abesra wo wanhwe ye krampo na se ye weak pa obon se yare bi e beba oni padua ni mu no ebeje agwa anase ebeje akonwa obenya tenabia ewo nipadua nim na ni beka nipadua nim obetiti nipadua no obedi nani na ono nko ante na obesesa ahodo de aba beka ho waye se hunhunfin no so otufiri nipa mu no okoba na se nipadua nim ye empty a oba ode ahodo na eba saa na yade atie eno ti se yare be nipadua nim na se immune system ni ye weaker ubon se de bia yare no ekosoro na foforo beka ho eno ti na nipa ba akofo beka hospital ya be diagnose no nipa ba akofo no yare be 5-6 ni nyina so yebesesa no ehunro edi ama wo se sia wo immune system ye strong wi ade e wosa wo ye ne se obehwe na de bia enya ahoden na atumi aye adwuma etwa se eyema nipadua no entena se ema yare no ema immune system no ensei ansa no afrase se wo ba be Kenya no eyesa betima Kenya no obebre ayese ka ase no obesatia abona pampam aye ne ha ansa na ageso enu nti mesro mentena se mani nwansa se sia wate yenkan no afrase no de aduro no eye wo aduro ntantam so bon se de bia immune system no ewo ahoden obi se me de mantem nkantem ana meteye nanso so nam se nduro no manom ahodo a manhunu so ntime de ma me bunu agumaso man kotobi anom na se mi ankasa no me call hospital kra doctor ka che me se me immune system no aye weak enu ntina enura doctor de ma me nyina no entumi enya adwuma me nso me ye de merofo eme wabamumu imbustable mixture de yesi ebeyeye bomodin ne fa aduro no ye wo aduro nom ne ntentem so na emoa ebe boost immune system ne pa na watimi ako edinyarewa nyina esunkunim ebi ana wo da hospital aduro bi so ana doctor aduro bi so aye de ama wo say diabetes aduro me kyeresi kyire yade say ye pressure ana hypertension aduro say ye stroke mpo ena ebi aka ma me bi ato papa bi ato no kwasem ni say yenya stroke wa danse bebre last year program bi wa akra dome ma me bi frifie o te yenka radio so frifie program no na radio bi fa na live ofrifie no oba honom bedi adanse se edro imbustable mixture na aboa no amabra wonya stroke na ontimi nante no se wotumi nante nyankopon adom do maame no uhu na atumu se wonya stroke pensan se ne nante no enya nsisi su yie nanso so eyesene se no oda honom a no ontimi nsori a na obi na ye bibia edema no eno tie bi a wutie me o maame bi o papa bi unua bi stroke ha ne pa me pa chow mani frase se ode adro no eye wo adro obi honom a ofra so manum no bebre no na amoame na mbe no mo adro 2 weeks pe me hu se difference abani paduanim na me yade no da ben na be komedofo doctor ntimi nkyere wo se wo yade no enne ana ochina ene be koda bi onye nyankopon
nyame na yaresa nyina wo ne ho no odi nimdie ni biama no eno nti wo de auto imbustable mixture no na se wo no mu a nya gidie ni arehemu se de amanfo di adanse no wo nso gu so a wo nom no wadanse beba eno nti ya menfre doctor musanza doctor na me ya de ndabe na eko ena yare no so kra bi ho no ma nyema bebre na oni padua ni mu a wo mfa wani ehu ye ebeye ni nyina nkakra ebra ne so a onso ubedi adanse fa numbers no 0246 208496 0246 208496 and 0261 388 149 0261 388 149 Meda fubia na wuntumi ni di wonu mu ato wuntumi ni di kra edua adwa ma wuntumi na honam nyina twetwew kyese eduane to yam abuoi ekom de wososo a uhuna mane ni nyina police ni na dro no na ebeboawo ebohyehyɛ nti ama akompo eno aduane police ni na dro ne beboawo pa wa utumu se omogya ni ntumi ndi afurusa ni ye akloti anase abobo eno nti ni de bia wonsa no na se ye titiriti anase ye titiriti enya ananse na achewo obi se ananse achemi anase obi kwase ananse o police no abechewo me pa achewo moja no ne ndia furusa ni ye hwehwe police ni na dro ni binom cholesterol no ya na eyema ye nipadua no nenso eboro so a ebekwa kwofo how dia brew ekwan befa so aba ho ban ne se udi police ni na dro no ebeye wadru na aboa anomalize cholesterol level no dia mawo na mboro so na nkofa how bi amfa amrewo yade bi etete wo yade bi edi wani yade bi ema wonya wasomdue no me pa achewo Dr. Steven Nyako Sharp say Nyankopon ene ne wa pam eno nti no obi biara odi imbustable mixture be ye na aduru no ono nso obedi adanse eno nti ne ya wate enkan se wonto aduro ni bi no da merofo frase ne fa ye waduru se wo yare se wo nyare no imbustable mixture no betimi anom bi se si ya mai ko secondary school ye niam bra ye petrol bus ne trunk e de ama ye mai ene mattress ade ba ko e wo se ye mai ni ku hu bi ewo eyo mapomden no kwasem ni se mofra ne bebro mu koduru school mu wi a yade nketinketi ni infections bi aya na ba mu ni padua nim no emo mu nya asomdue ensuo de kra esa wo maame no so kra ho nto esan se de biara da ebefre wa complain se oba no oyare ye de ne befie ana wa bra befa ne ko ebesi de wa ye adwuma bomodin na wo kọ afa imbustable mixture ni bima no na emwa no so yo oba mpo na okokọ magya nan ne so na se enhyeda enhye nkran a wo bon se besiesie honom na ahemfie ho no so aye kama na nkofa white amre no ametiti ni padua no merofu imbustable mixture de eyabusuan nkyemfa wo ye ntena se enyare ansane anom eyadre wase obia first aid box odi bishem na ebra ya de achi obi mpofiri mu so ebra ya ni da anadwo da suo mu ayempo yenya ka emfa nipa ne nko no wo bi ahwie na fama nipa no nom obedru hospital ho na nani ate na chese doctor etimi ne na di nkomo no ahwe ba bia eye ne ya no watimi aboa no ama ne ho ato no medofu imbustable mixture na makanfo edi ama wi ebi o herbal shop license chemical shop pharmacy biemu no enye na ebo ne so de elder form boko edro ne so ne no munya yakra obi atumi no bi ewom se eyenubna ne hahama ene ede aye nanso no ni ho ni na etimi ni nti no onom a onte se enwuno kra eye edro a eye kama papa onom so so ache se wo bie so ane sente no so ye kama a wonom a ebo a pa sa honam ye o ya pa honam ye o mere pa edro a ye kanfo ede ama wo eye police ni na dro imbustable Mr. Obisi me yefono me tinka wo mu last papa bi frɛ o se asemofra boban wo ne yefono mu me pa chaw abofra bi antimi ko boban wo yefono mu abofra kora wonyinse no kro antimi nye saa eye yade na aba eye flames bi na ebi age ni padua ni ma yefono ni maboso hwehwe police ni na dro ni bi obi odidi wi na fo ye kuntan na fo ye dindindin odidi kakra bi na fo ye dindindin na fo ye kuntan pe police ni na dro ni binom na emoa wo pe our customers review am ye hu se imbustable mixture ne immune system support de nanso so emma pa edi adanse se ebo mo menstrual pains e wo menstrual disorders ho no enya asem keto a kohwehwe bi to no numbers no 0246 208496 0246 208496 nyankopon chira mu pi yeda masini tie ene hwe so fama me yeda masi yenso yeda wase imbus se obaye nyame nshira ebusua jino yoko jibi o se waye ne kama odi mako ani ne yema nyina gu afra jino tomato mix ko jibi
o ya bomu kwajibi enkwa akoko eno so ye kama jollof bro nyan katekwaye eno ane dedi utigu mu a na wo na wo sen adwuma no asi na ti wo omode ase onsa beka bi na eno so etumi aboa wo kenjen eye nsu krojen o se akaline nti ewom aboa sese ni pedua onum na bo yo wio brema UGC tafuni so honum aba rutu nkwanta no so hwa ubenya ne bebre 0241449191 kingdom yanko ho sisiye o se edroi eye garlic ene ye dia ye ma de omo de ne dan so waye atomene no ya ye mene ti se wo mpe garlic ne sente wo de koto de ye mene ni bi tete na ho ato sente shewa ebedwane usano na ta sensem ebekọ ojabroso ebekọ cholesterol kwajibi kingdom and power capsules bema wajinam na tremendous no na de yi nam nsa ya de ba bia bema nyina kotobi 0597298855 Lawson delay my capsules Lawson Locke papa iwonro Lawson eba me papa iwonro wonum na etu enam nsa ya de kwajibi odwande si dwane ebekọ oba uni atenka ebeba bema atenka te ayira ebesore ebi eto na dro tu adro bia ubenya bia to 0242133577 now so women of faith ye and pay testimony ba ko dem alande 75 95 makoma ko 95 man we was so wale 8 years nyame ya de doctor say ni ku so nye na so nyame e friend protocol breaker no obamu a won fa bibia ho no obetwa fa ne ma so twa fa so say tachi my crusade yo baby ai ono so nya direction ni bi koma ni ku nya ahwede no rade aye ana enu nti we ye second annual national conference nyina de ani kirem ye ba KNUST ampaya business school ye koko 8th November ni ye wo ho dadada e ba cho prophet Amofentwi Henry Fountain Gate Chima PSC Esther ono so ba Apostle General Moses Osei ono so wo ho Mami Abraham Ponsan obehu dwom Odi for pa ono so baby Minister IBJ obeto dwom Minister Audrey ono so behu dwom Minister Adepa obu nyina de beto dwom e ba cho akande anase akwankyera ye de koye token no eye white edible clay shile enye brofo ketwa white edible clay shile any fresh coconut eno so ka ho bi bomodi anso beba na emum fascinator de emfa ni agro de etopon watamfo anim eno na fashe na ukuru aye ma buso nti enya asem ketwa akora ne maame no yan Franka eba ne ekra o maame ya member man Colombia Ankrobia nti me man Colombia me foka me do takwad na mama fem na osmele kwa infana ma nhwe me nwa na ngwale na mfana nko school na me se me ko kumase na so hoswe ma na me se me kwa ya do no saba hwana minim no hwana me busu ni be no hapa busuafo ne yen me ko honum nti oka mi amankasa na okate no se o papa se ntwen no chena o mra gituma awuni oni egitum boche se ye ntwen no manimra boche okay nti benchire do be kwa akoye shopping kakra akoto atare kro no nyema nketenkete amo ai boche na wa rest ne chena no ya hwema ya besi afa ya ka case why boche yo kotena abu na Leicester Ghana amwase o se onu nko a ana ye etu amu anante do hwedo nu nan na wo ho nseye obra wachima obetimi akwamba sanse ahunidie tam no ye de mu e ma wo ho ewo wese ebi mfa ba bia da bi ye wataba atenten ene adantemu ene nketwa kama eso niemem na chino 0501390337 na eno so edie eno no 3P eye 3P Piwak 3P garlic mixture eye toa ebusuan chemfa efie bia mu hia bi tini ye kokko eye toa soso oso aye kese amro so eye 3P e won nine no nsa de bia utupem ho eye 3P kroto agina wo so eye 3P ojebro so eye 3P ofura ekutu eye 3P eni ama hye so eye 3P garlic 0248928824
Case number 2. Mabel Sakete. Mabel Sakte. And you know free by Ashama. One urban quad Robert Portufe. Ashama. I know the Auntie Mabel, it is saying, your Bible crew and be focused ya casapreco. Shana be body and across open. Patch me per Bible. Call your son. Patch me call praise me. Sir, Patch you who knew a cheat. That counts. Mammy, praise be cool be now. Me was singing band. Singing band. Patch Singing band na oh. Patch Who apart from na your cousin who anyway chair, but just saying council. Patch Diani say no more. Madam, o kwa so le say. Oh, me mama omo wom na me start. It o kwa so le say. Oh, my fan said 30 years actually. It would as oko. Patch They be oko. Patch O district minister friend say. Patch your friend Tometi. Patch Enti baby am congregation na wo mu no. Asha my hono e frɛ wo sen. Ebia ye ha me sumo Trinity praise be. Oh praise be na e dey praise be. Patch Maranatha me call Lebanon. Okay. Yo. Mo. Ne nchia no de enye so sa. Aya mo wasole a kokuo. Why? Asembe na ade na. Patch many Robert Newo. Mo wo ho sei. Ti say Uku. Patch Why ho ade? Wakobo kokoko. Yo, yen ka sei. Ti menini no wo 7 years ni. Menyim bia no si yan yi nti onu kwaya no wom no. Oko Grover. Nti kwaya no wom no. Nti omu hu se oni oba bi wo na onyim. Omo ba yi na ta Patch Nti ya gusu saa na ya yi 4 no na me ka chense saa adwuma no mitimi ya bio. Hey! Na ya abortion Tuesday o. Onu se onu na sole e hoko no. So mu so oni oba anyama ye betu no. Patch Eti condom so ompe. Opesisi mu dapeti konwin. Nti no obabu agum na emu baba akose no. E na oni di yi sen. 4 Patch hospital. Patch omo asori no ebi mu wo hospital no nti ya no afro mu na omo ma na eduro no. Hey. Yanko heavy yen ti asi o. Wonu afra na sole. Sole ba. Patch ebi mu ye adwuma wo hospital no. Asole no wo hospital global. Debi hospital no wo oni omu na ekọ asori but omu ye adwuma wo hospital no. Eti no afra na ka chen so de asini. Eti mam ye duro. Patch no ade abrew. Patch Asori ba ada na wo yesa. Ogumani mu ase. Basre. Presby ni pa na wo yesa. Bebrebe. Omo lusu ne. Ede na ye lusu. Anye presby for na lusu ba. Malady we and presby for that for mo die ya. And nine for nail. Hey! Eti no oje aduro ni brewa. Maami peja utime. Na wanu. Patch Na say. Patch Na say. Patch Na say. 4 to aswe. Patch inti ne to so 4 no. Enu ya grace wo jale wate. Ya grace wo jale wate. Wo jale. We ne ya na bubo mu duku no mata no. Yi ade design go for. Assembly si form no de piano to ayeba. Wa yi na fefa o. No design no e good. Na de onu wa kotu agu. Presby so na akotu anyize. Okay. Is o be lusu 4. Olusu kura. Enye de kura ban TV da ni tu. Oba pakasa. Inti ne to so 4 no. Enu mi yi ye na mi breye. Inti mi breye no mi da na ma hu se mi su da se omo ye 2 boys na omo be gira mi nan ase na omo hwe mi. Inti mi kan ye no. Tafo. Patch Inti mi kan ye no no uninformed wakotiti edro abre mi se mi fa haban bre mi se mi fa ndware
ɛna me di dware ye nti fiti o ma ho sa de no bio enche bia na weni me kita baby ɛna nyi senita baba nti eba na me sisa adwuma no de mitimi ye bio nti me wu sesi a me ni ma akota na me ko boa ma ewade nti mitimi ye bio ɛna o ka jem se ono wasu da se mi nyimi ye no mabubu egu ho nti se sa de yan yi na me si yan de en we de en ma ada o yira na me hunu no o ka jem se o ma 2 but oni ni o mo ajai ba e kire na me ba hu sa akola no mu ye 4 but na ye 3 but twins wo na ye 4 nti sa na me ka jen se sa adwuma de me nyi nti enu de ni obeya bia me nyi nti o se okope dan ama me na me fi ni fie na me ka jen se enya ade a ma firi enne ni o kyena nti o force me sa na me ni madam for bi koye plan se dan wo mu fie no nti on di sa dan no ma me nti o di 20 minutes ko ma mu so ba ko so ama mu nti o di koye na me so mi ko giska no na me di ko fie ya ba dwuma o ena mi su mi go giska no nti mi go giska no ena mi di ko to madam for bi wo nti enu mi wo fie na oba ye no last year 31st no mi wo fie na oba ye no ka chim say dan na mi ko hu ye no ena o di 20 minutes ko mo mu o ko ho nti mi bla na oni o mo akokan na mi nsisa mi nyama no ko ena mi ka chim say mi ni lole fe ena o ka chim say onu so anati afri Lebanon no aba katama so nti mi su mi nati embra na mi si yo mati nti o ko ye na mi kama mo adwin say enya ade a meko nti mi wo sa na o ka chim say mi si mi yinyi se no ende enya onu na kwan na mi mefa so ahwe anyi se no onu de enfa ne ho mi fi sa agro apani apa na osisa ne nyama na o ko ye efri dem hoja nti mi su mi gusu na mi wo de mi wo fie no nti mi e kire na mi ka chen se wo si wo hwe anyi se no wasi chi mai o porch mi ba na mi be bo na yesi singing room yesa aka ho nti esa sa de fa mi sika no ma mi na o ka chen se oni sika bia na o be ma mi na mi si se sa de en de kwan na mi su me fa so meji mi sika no nti mi ni ko ye ho no mu police for no ho na mo frɛ no oba e no na o si enyi se no enye ni dia na police for no aka chen se o si enye wo dia and ma ye hu we evidence and o see enu de oni evidence bia na kai woni phone ni su ba ni phone ni say ye nti oni evidence bia no be and police na aka chen say sa de on hwe nyi sen no na se nyame adu na nyame aso ame awie na ye nko ye test na obi ahu say eye ni dia na enye ni dia obi na anu na o see so be hwe mi onu de onye adwuma nti 10 cedi no be mami a week and our police nika chen say 10 cedi nu obedidi patron obedidi o mo atem wo ho no ana and o mo buefu na o mo didi na atem and o mo ma me letter say me fa koma wadwofo no enu su me di ko enu wan ma ko sa wan ma enti me hwe enu na me pa ma ade but me wo container na o ka chen say yan yi container no su ba fie yan yi container ni ba fie no e wo say yan siesie container na asa na me start ye adwuma ena nyi se ni ba nti ama ya enya container no nti akoye se ama enya adwuma bia nti me wa kwasi nyama ama amafo asana omo be ma mi sika na medidi eni nyina ma ka hwi mi ti fie no e kire de o wa be jisiza mi nyama fi bedroom no aba ho ni su ena o lucky ho bedroom no no a lucky edware ho se me dware jise mi di patu aboti na mi di tuma na mi di peg aso ituma no mu asana me dware ni na sa for 9 months etro o ka kire ni o mo rent dan se o mo nnim na wo ka me no di o mo di mi ko hospital obe ho ade obe ye o mo man kan hwi na de wabu o ma me we mi ma mi wa nya stroke ti o de oni anwoden iti ma kasa ni nyina mi ni nem sa because mi ma mi wo ye 3 mi ko na mi oba mi ni anu mu ye be ma ya wo yo baba ko na wo ye si tunyin sen na wo tu se se ko hwe katafo se potofi Robert potofi oi se se ko hwe ni tini ne sho abebre ba se ana ni egu ni tracing ne sho abebre pe se kwanya ko paya se sa Nini namu na mi gusu wo fie no e ye da ho awmachi be 3 something and a light ni ko off
na no ese onu na esuma enso mo be yi light no wo po ni hu nti office a oyi enu so meko na me su mi da so wo sun nu na me wo fie nu na me ni me ba me akasa ma wo ba ko ti akwara no 10 years nti me ni onu na eda den nti awo kama na jo Monday 9 o'clock na me di die ade tie na me jara akwara no so onko school nti emi say baby ni ba nti me ko me ji bibi edro wo obi ho nti me ko ho haba na akwara ni so ni me be ko na me si onko school nti me ko na mam ni say eya wo na me si yo na okay no odi meti ba fie se me be sisa me nyama na me ka kire nse o me ant wa shama na onu oni phone nti onko nti ba ko ka kire no na ya ba na mam ni pese obeji me awo wo fie because me ni scan na me be to hospital be nti mam ni ko e no mo de mon kwa to chache o mam ni ko e no e ya me ko prayers na me sa dware na me ko prayers awona ka nyina mu ntle mu nyina ya ntle mu no na me call prayers no nti e bo 12 o'clock no na me ka kire madafo bi say BBC na eye mi na kwa kire osofu man nti moreover masisa me niama no so e ko tu ho no na ma me ka kire mi say me ko nti de be si bia na me from nti na me ko hospital no wo health center ba wo ka me no me ko pepefo no wo hospital bi wo omo friend Yakobo e wo be bia me call prayers no na me na ti ko e na nyame adum na me di wo me ba no me wo akra no ye ba no e kire o ka kire me se me fifie no o de acid ba gu mi so enu so man kasa ma ko report na police for no free no nti o ba me ni ma se no o ka kire o mo na mo gi ni 850 na mo sa jai no na o ko e ti mi won sa sa no me ni ska bio na me di be didi because na me papa nua omo wo mu 3 nti kitwa no wo outside nti onu na ya oboa me e na o ka jem se esi a nyame adu na ma wo awie na ma mfa asem no ko ba bia enu de onu so o ma ni me bio na me si yo na papa bi wo ho no onu so ye me krom ni na me di asem no ko ni ho nti o ba enu no me ka kire papa ni se esi a nyame adu ma wo ma fa me ho afa me ba nti me pese ye nko ye di test no na obi ahu anokwa na wo mu no e na o si onu oni ska e na o di test no nti hospital be no e ya ahi na onu betua na so onya ska asana obeye test no na me si 15 million no ana o mu di buy no abesi ene ebi ama wan be hwe akwa se meto bibia ma kwa gise makosi nyama ama obi na omo ama miska ana ye be didi gise makosi nyama asana ye be timi didi nti na meni madafo bi bo ho komo na me si me kwa iti na enu na ya mita hwe na madafo no ka chem se o hwe program we say nti e fine nti mi be hwe woni phone so nti mi be hwe na me yi no ma na me di frɛ nti me na ti ni se wo akra na nya sen ba cho 6 months se unyim ye ni nyina wo Sompa FM ka bi amada 3 times spend or sending 1.50 cedis I'm a sister na oye adwuma ba cho an oye di adwuma electrician e je se ni problem ni se o so nhwa akra e o si enye ni dia nti si a mi so mi di ba mi pese yen ye test DNA ba cho an mo friend my yen ya be boa ni aye DNA no on the oniska ye be fa ho ka ni aye enye ne ba honko ye ne ba honhwe ne ba period yen ya be fa DNA no ho ka abidi tuemu asole ba hello hello Hello. Mr. Robert. Hello. Hello, Robert. Yes, ma'am. Good afternoon. Good afternoon. Net say. Yo, ma. Yo, your friend me. So for Oheneni Adazoa me wo Kumase, Sompa TV. Wouldn't lady be a friend who maybe sakte. Wasi akwada aba montem. Wasi akwada ne nya wo dia. Eti wo ba hwa na agire opese oye DNA. Na ye pese ye boa wo. Ni ye DNA because wasi uni sika. Eno anti ne ebusa sa wo be DNA na. Hello? Yes, ma'am. Me kasa wo ho.
Emmanuel na won ka hwe me se wo yere ne se akola na ma wo no wo se akoda no nya wo ba ade enso ebe me ye usa akola na ye wo ba e DNA wo se wo se DNA no ni sika na me se me ya matua ye koye DNA no na nya wo ba wo kwa wo ba bi e ye wo ba emra bi wo ho a ne ato aso eti anu anti ne ye frɛ wo woni bibi mitie bisamsi den na waka kyerɛ me o se bisamsi den na waka kyerɛ me maame o se ni musa se ade anu waka kyerɛ wo yentemu a asamusi wo yentemu waka kyerɛ me si wo ko boy ho wo hako wo ko boy ho wo mam sika na me wa be stone wo mama masa any means about wo sini ma yi so o se o ka kyerɛ so okɔ ne boy ho Robert sana waka kyerɛ me so okɔ ne boy ho da bɛyi bisane maame edi asem na woka kyerɛ no so kɔ boy ho man kan nsɛm bia akyerɛw man kan nsɛm bia akyerɛw na man kan nsɛm bia usimi yi ɛna me simi yi ɛna o sisɛ mi yi die ɛnde akola no ɛnya wo dia ɛna sisi a me di ba sɛ yɛn test no obi ehu anokɔre na ɛwom no Robert where the simple was who say one ye abortion for say wa sorry a wo global wo ye quarista eti ye hu say nye ne ho ade a ye be yi watade e na ma ne ye abortion for the toso 5 no so wonye e na ensa nye 6 to 7 biom o say ensa nye 6 to 7 ensa nye 6 to 7 say ensa nye 6 to 7 and me my abortion mama she me onu ne ho onu nkasa ne ho mo bisa ne wo ye oba bisa no yiye se ne a wo kan eyampa na be ba cha Robert me ba me ka bebe ncho mama Robert ni hu ga we no no wo kwan hu wo gota ho ni nkwan ne mi gu fie ni mako fa wo se da yentra se egia o kwan po manfa no na face o pamo ade o ene nso afa na ade ni nyina ko ene ya danfo ba ko aka kire me ni ya tisa na ade abetu mi ko o wo mi on o ye different thing all together ene ni sa ba o si ni na mai shemo kunche o ni se ene nti na wo di mi fa kwa boni so me what to me bibia o dem ni nyina asa mama I have nothing to say to do. Me, nyami na beje. Odiya ko waju enye uncountable times. Robert, me say, mama, oh, me, I didn't have that this thing. Odiya ko waju more than 10 times. Police for no one bam. What to me dem ni nyina. Say say odiya ko ho. Hwe ene me yari me mahaye me juju. Mama, I don't want to talk about it again. And you have to because say ye hunu nukure wom say woni obate na so no nanyam na wo wakoma mu no ne ne nanyam de betwa so ye DNA enya wo so na wo betua me na me tua enti wo ha ne say mama honestly that this in the social dem home family me nya de me be there one shall be free asama abakuma se court me debe wo be free asama wo be ba court okumase o enye omlo mu si asem wo court wa ha one family ko yo ene e obekọ dia wo ye nyina chese akola no ye wo ba eti usuro wahu me debe dia wo kan nyina chese akola no ye wo ba eti so ba no ye wo bone a akola no de o ye innocent mommy se family ye wo ba ana wo brother na obi kan se bo e kire wa wo be fa ne sen ena me say jina wona me musa maame eye da na uton ne dem ne ma wan hwe me enti me hia bibia wa akola ne ho na me ni bie na me sum aftam na maton na ne se ne wo so ne wasum ade ane de na uton ye bajo TV pen na me ton ye TV pen na uton bajo an ene de ye enu pe Robert o si TV nkwa na uton e de ba biem na waton hello wakati no na woni oba nyinsen
na wo hwe ne dia say ni ono so beton ho ne ma. Hello Robert o si TV nko an oton ye no kure. Mama, me electrician. Okay. Obi ama me sika 86 million. Receipt no me met me atwan machine we see here. What ton money nya or the me ko wa do still different places. Ahoma na wo be adwuma ni nyina waton. Waton mama, met me asend you. Waton me de money nyina. Cylinder me be aduane me cook intensities waton ni nyina. Then I was ahoma bia ni dem ma ahoma bia ni dem anu kware na ewo ahoma bia ni dem ma ahoma bia ni dem TV no pe na me tamu ye ahoma bia ni dem mama Robert bitie share me nyamisi yan kan kware oto me why me wo receipt ni sisi me need be dia o me wo me dem sisi metimi asend you. Secondly, TV amaton TV kesie wafa o se onye nu apa me decoder me dem adie bia mommy waton ni na wasisa ni nya o ma bisa no wa do several times was one pa ye ko onwa ni promo ni ba ko ansa wa ko kan wo si TV no pe wa do no wanko receipt ni kita no wan famba wanko ma wanko ena TV no pe ena mi tami ye ni ahoma bia ni den TV no pe ena mi tami ye no ahoma bia ni den Robert Sorry tena Robert Nancy ye nya magic o ti se oba na wa ju se o dia se bi besia eyewa because se wafa se ekomode won hwe ne ba ti bi ama aye no kore na ye hu kwaye ne be fa so ene de compensation bi o ma o de beto aso na betena se me fa wo bra wo na wo ti dem ho de ya ye nye nkwala ma anu kware wo nyameni TV no pe ahoma na decoder ne decoder no onu kwa na be yi decoder asa na me hu se on pese ye nhwe TV no na obe yi decoder na fast na me so mi tap TV no yanko oi ebi heba clinic na otie nka ene ewie yabade ama wani ho asem na ye ba bekam ena wani na ya wani na punso wani na kekao no ena ho asem ena ye ba beka esanse ya de ndubdane amba nko hinini abena ya yam na tese dusam ya de ma wo de kwakofra aduane na adi ebeko training akoye mu adwuma ebepepa training mu ebebie ntini mu na afi akomoje ni akoye mu adwuma na hoto na openo onsan so etumi aka etitumika na ebepie mu enso wo ABA Herbal Clinic ya na soye na ahoto no emfa emro misrawo se ABA Herbal Clinic ya numbers na ni 0541 56 5199 0541 56 5199 and that's 0531 780 651 0531 780 651 now the ABA Herbal Clinic atwetwe eye enkomo ye kwada so adwena se market na chipe na ye butu kwada so adwena se market na chipe na ye butu domain nkron so de ye benya pie kubi cool store no Tuesday market ho ma obehu yen enso ewo ho no mtibra na ebepie mo ye na so ye mesrew so odi no eye cataract ya de ete na meka wasema fa bepie mo ABA Herbal Clinic nde ete ya de no akoye very serious pa anu ti so wo ho no na se we experience wa kware sabia ya catcher se ete wo wani mu a ABA Herbal Clinic na ode ba bepie ye be ma de be ko training makona ne nyina de afiriwo ade nsu ene infine na beba amoto na opa no unsa bekam yo yade ye fa na night blindness wana se nectalopia de bia meka ho asema sanse enese esumba kakra ya na de hunu no aye den dia ma ebe no mo se esumba kakra bia na afe ya na se ewiem ye kusu kakra bia na de hunu no aye den dia ma ebe no mo enti na meka chro se brane be pie mo ABA Herbal Clinic enfa nzo esuma be nti na mi hu ade de bi
sɛ ade yɛ sɛ ɛɛsa na sɛ ovision ne nso ɛɛba fam a ɛwɔ sɛ no kyerɛ wɔ sɛ ɛni no ɛwɔ problem nti ya na meka kyerɛ sɛ ABA Herbal Clinic na ɔba yɛbɛtu aseɛ nso ɛde ama wo sanso ɛna wɔ double vision sɛ meka double vision a diplopia yadeɛ na meka ho asɛm obɛtumi hwɛ adeɛ na ayɛ ne mmienu ebuo na masɛ baako gyina benkum baako gyina nifa obɛtumi hwɛ adeɛ sɛ baako wɔ soro baako wɔ fam bra na bɛpie mu ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ nso mfama wei ɛyɛ yadeɛ na ɛtumi hyɛ aseɛ ntɛm ɛhyɛ aseɛ ntɛm na sɛ wɔn wadwen nkɔ so a ɛbɛtumi ade wɔnyinyaa nti wɔn fie no bɛbɔ abrɛ wabɛbɔ akokora na ɔde hyɛ nyini nanso mesi minimo bi a wɔdi 80 years ɔka ntwi Bible wɔ asɔre dan mu ɛno kyerɛ sɛ ɛni no ɛnyɛ nyini yɛ onipa bebree wɔ hɔ nom ɔmani kama me nananom nyinaa menim wɔn mu nyinaa no mmerɛwafo kama ntianti abɔ nso ɔmani kama obi ani wa n'ani fra na ɔcomplain mpo sɛ n'ani ɛyɛ ne ya ɛno kyerɛ sɛ ɛni yadeɛ wɔ no ɛmfa wo deɛ ne nkɔhyɛ nyini saa nso ne obibi yɛfrɛ no photophobic light sensitivity sɛ meka light sensitivity a obi wɔ no ɔhwɛ kanea ɛyɛ ohun ne papa anaasɛ ɔhwɛ kanea na ɛhyerɛn wɔ n'ani so na ɛwɔwɔ n'ani ɛnɛ studio a meti kanea bebree wɔ ha nanso metum ani a metumi hwɛ mu biara te sɛ wo deɛ no nya hwɛ ɛwɔ w'ani o kanea ketewa bi koraa de w'ani bɛtɔ so biara no na afei wotie ma wo phone screen koraa no bon sɛ anka mmerɛ bɛtumi aba no wahaya phone screen kakra no ɔsɛ daabi ɔnhae no nti bon sɛ afei na wɔli wɔnan ketewa agye phone no anim ayɛ sum paa ansa na wɔatumi ahwɛ ni no w'ani no problem aba ho probably mo ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ nso mfama ho gye numbers na frɛ 0541 56 5199 0541 56 5199 and that's 0531 780 651 0531 780 651 na ne ABA Herbal Clinic atwehwe enkom sanso na we obi a glaucoma yade how glaucoma dey be am church because in the glaucoma be very common en kan ne ye de hyese we dey empanyifo yade because yade bi betimi ade wanante nti se hye ase wo trimu a wadwen nkoso ubenyi na mfie ne bekwa anim no na obehu ti bo se obi abehu ne de nanka panyini wadi ne mpanyifie so anse wanyini de akwa nanim pa ansa na wehu se o glaucoma yade sina ne yekasa ye mpanyifo yade nanso we yade bi hye ase ene yo yade ba yo glaucoma ba kwa friend congenital glaucoma etimi hye ase free nkora mu ti bo nse akora ya wona foforo kwa nanim no wadi mfie be miensa nan no afi bo nse na problem hye ase ba ne no ho ano na so wanhwe ya akola ne betimi ahye glasses onya hye school asepe o so hye ne glasses obɛhyɛ glasses saa fitin nkola bremu saa na ɔde yanyi bra ne bepie mo ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ enso mfama ho kwada so adwena se market na chipe na ebutu kwada so adwena se market na chipe na yebutu doma hinko nso de ya ben apia kubi coastal no Tuesday market ho no ma obehu yen ɛwɔ ho no mo mesraw ye clinic ye pharmacy na ye drugstore nipa bebreti mo fra se o mundro no muntom bi ma yen mundro no mesraw bebi a me wona mu wa monfa bi ma ne ye mesraw ye clinic bra bepe won na so ye ne diagnose ye hu yade na how ne hu pempenso eduro yade eduro kan ye nim bia yade kan yade ne chiwade na eka no efre nipa dwe ni mu a na efre mu kura ebi entini ni mu aye mu adwuma e bepepa training apepa ni na chi na de ahoto enso etimi abro yade me ensa we ya me ba we wo so we de nya wo ni yade diabetes atena ho acha wo ni yade hypertension atena wo acha wo ni yade sanso ana stroke enso de anokra de etimi kra fra wo ni esanse ye entini mu yade entini ni nyina connected enti baby sha se se adwojo a ebeka baby a wo se ken bia afi na de how abro enti so wo diabetes ni into diabetes yade na se so wo hypertension ni into hypertension na se so wo stroke ni into stroke na se a wo de wo yade we ni yade ne bechinya ebi ye heba kwa sa wo ba na se wo diabetes na we ni yade na wanka ana impo ya diagnose ni hu se wo diabetes na wanka so wo diabetes no wan confirm na se yamfa edru anka diabetes no yamfa edru anka hypertension no yamfa edru anka stroke na oye den eni yade ne ka ekwa esan beba tina nipa bebre wo hono ma
omo se omani e wo ma mitimi de drogu so a na ekọ na asen aba ekọ na asen aba mesrew esanse diabetes na ekofa ba enti no yentu diabetes na se a enya de ni yade ne beko yentu hypertension na se a enya de ni yade ne beko sanso na stroke ni yentu ase a enya de ni yade ne beko je number sana fra 0541 56 5199 0541 56 5199 and that's 0531 780 651 0531 780 651 na na ebi e ba clinic atwetwe enkomo mesra wanye ne yade enko a na yesa e wo hono ubepie mo ABA Herbal Clinic manpower ne ye adwuma brabejo de bia me ka choro se bema de o 3 points ne ho hia nti sa wo ye bema na sa utie mia bra ya ma de ade kwakọfa ko benso na anom ade anwoto ne beba ano so bebie bia ntini mo ye mo adwuma e be moje ne mo adwuma ntini bia mo asisi bie ma moja me de ka choro sansa na bema wo besore na moja na sanifi adwin ne mo afa ntini mu na kopie mo be me ne mo si se ba ne sa na sa de we ntimi nya adwuma ade how ani amane na ebebra odi ne premature ejaculation no the boss wa no weje mo bra ne bepie mo ABA Herbal Clinic na ye ntu ase amfama mesrawo saudi ne so yes yatika yade oto ase international ase atwetwenwa bra bepie mo ABA Herbal Clinic na afei yemfa edru enso enkan sanson na wo ho no mo odi ne kidney and liver problems bra bepie mo ABA Herbal Clinic ye betu ase enso de ma prostate cancer yade bia de bia ya meka ho asem de kyerɛw esanse eno no me se otwedi ampo nyankopon de padlocks a wodo to nipa no baabi nti bema ye ndie ne bi wo bema mu ebi wo to kwan nti bo se wo bema de mu die no ye fra na sphincter muscle na se urinary muscle ana na se dwonso de wa na se samprempre no ntimi nwonso a wo filisa ase dwonso na begina ano no sa padlock na muscle no ana na lock dwonso no se dia empie na agina pono na chicha ati so de obi abopono mu na embie no wode tade dwonso hye cha anasa wo ye ne ma masa muscle ne mu ye mra afa dwonso na bakra omonka ye esanse sa padlock no emu ayemre nti na meka chose bra bepie mo ABA Herbal Clinic na ye ntu ase enso enfama sanso na sa wo ho no na sa wo ye obi a wani ewuma na hono na atwetwe ewuma na hono na atwetwe e optic nerve na da otrimu na ntini bi da adwene mabo ama ni adwene di nketa emu yemre emu ahasese epeja and then the front optic neuritis inflammation of the optic nerve no bra bepie mo ABA Herbal Clinic na ye ntu ase enso enfama afen so wo no mabo se wani nchenchen bibia eyelash na wo no obo se wani nchenchen no ahasese epeja blepharitis no tutumi kan bepie mo ABA Herbal Clinic na ye ntu ase enso enfama nipa dodo na abo so mani ase ahasese epeja betimi ade ba ko se wa share glasses a che na akofa sa ade ne de abere no ebon so keratitis ya ade na ahasese de ne hu gimo mesi eni ni special bibi kra koso wo tere ni mu na se body ne pese wo hu se bibi koso wo tere ni mu a bebi e beda na de mu wo hu eye wani na beda na di obi nso wo no ma o tear that obstruction e wo no ma na your friend watery eyes no so mo se ne nitimi prunes wa mesro tutimi kan be PMO ABA back kenya normal sa wodi ane prunes wo bebre a mesro yade sanso na wani so wo bebre a your friend dry eye syndrome no na otimi posasa na afi unya the pink eye conjunctivitis no rabe PMO ABA Herbal Clinic na yintu ase enso enfama numbers ni na ejina frɛ 0541 56 5199 0541 56 5199 and that's 0531 780 651 0531 780 651 and that's 050 281 2161 050 281 2161 na na ABA Herbal Clinic atwetwe enkomom mesra wo ye kwada so adwena se market ne cheap abrosa tintin udu adwena se market no ma be ya abrosa tintin yam plaster ye na chi pe na ye butu bibia kwada so municipal na wo no ohonom ye adwena se
honoma baby in the fry for rehab center and so honoma to be so obia and so edo baba doma hinkron so de ya ben apia ko because some baby Ebenezer preparatory school na honoma na ebutuo Tuesday market obenada dwem honoma na obehu yen enso ewo honomo enti bra na be pie mo yen na so ye ukwada na ya wade bia nso ya hafogo so Genesis FM promises wa efie de bia ye babie ni eya adehye FM promises so obehu yen enti bra na ebe pie mo yen na so ye ya de bia ha ne titiro ye ne yade ne akwadero o yade no de be pie mo ebie heba na ye ntumi a ye be ka acho mini nipa bebre mo de o mani aba so for attack acho se wani wei lens na edemu na hye lens ne nso hye dia enya dia metimi aye hwehwe biem nti nne ya wani ne lens ne nhye ye bon kaye se problem abem no obi wo se mani na dum kra glaucoma edum mani no se lens ne nhye ya ye sha se ye de duro kin ni bebi se lens na hye a ene ye de bibi kan enye ye nti bra na ebepie mo ebi heba clinic na yentu asie enso enfama ebi heba clinic ni ajo so se nyame nsa wom range. Yes, I can. Next way, you buy a tear free. He's a champ problem. Mabawa, young from Swo. Woman dream, woman, Kwan, ye person, Kumina. Woman, pay responsibility. But one person will enjoy nature. Na obeye sanema we say mu nyina onyankopon onfa enchewda ababa ya na wotia say wo hwese na nua esiambre a wo kan nsem of mami wusi so ni ogina na ogina ebe chese eye ne yase wo yesa abortion no 4 times na sabe 4 times ebeka mebi eye shini na sanko na wonu nyina nko wo mienu ana mensa kra o ba ko ka ho ntinko wo nan na chese wo de so ye tobro sie ni nti na friends bibia ye comment wusi so a na wo enjoy na wo hwi na me say gare kase bi ani na chese wo bu ne kwasea chese wo sini so a na wo enjoy you want the sex but won't pay responsibility and members are no wo mu hwe ye yakopon fa nche wo mu eda ye nkwase bu a wo mu di bu e ma pa sebe e ma ye nyimi ye na ye yin so so ye do ne na bi e tan ma ye do ni bi e tan ewura wo do e tan wudi ni we se ka tutum ne kana odwane firi nchen wusi no ya ade ba de na wo ye wo sebe ntuma ni matam ne bibia ni adwane kra o ma obi ni eda kra na wo tu we so pa sebe o enya adwene na ebomu a be ma hwan na sebe o moja wo baabie na de ya wo mo dem wusi me too akwara keto wo se wo bedum kanea electrician on wo ye firi mu eno mo ni ade there be on to ni that's of my again kwapo o mani bi ni o na ne am ya ne se wenum nyina chi ba go to no fo se jama ne kanya hwe feme wrade no asan akọ biem wo mo so san wo mo nyin sentam se akwani nya afekọ na wo san se wra me ka chew ababa wo se fa wo se ba bia be ma ye wo kum kwada enan efa wo se ba bia ntin enye wadwe se wonya wo ho de na mi gu aware wonya wo ho de sakura wo se no ba no wo betime ye adwuma de ahwe wo mo anya se obeku na ye na ye me da me bompa ye de rade ase ni sense of mame one fed do ni na ana fi se wo mutime ye sa na menim se woni na na wode ewo ye de a se kwone da de em se ka obe fed do enti na akwara wo se no aye a woni de wo ba ne de em se wo nhyaba wo ye adwuma e de hwe no a Onyankopon ebema wonya bibi e de abobra enye sebe be ma nko a na ehweba wo so hwe no onyame be gine sade e de ama enti awura wo ba se no ne ye no betra se ya ye beka bia no be ma no wo mfa no wonni ense bi won ma be ma no cast of my means so wo be sina asem a wo be so keke kan sem bi no ni ade ensi so sam se bi wo bu ne kwasea ne wo ka nyina no so wo me se ekom de wo a ube fa de atone adi akoma dini nti onya kromfo na akoma dini ni ene kwa sebo ya obu nti no ene ma ne fa ne na de to me ma kwso ni fie kwa ma firi ni pedua no kwa aton wo so ne first na kwa pincha ho a chene sem mani abre ade asem no e ma hwe me ka kire mo no ma ya asem mu sisi ma no mo hwe bibi yie na Onyankopon ni mo bedi o
Nyankopɔn mu bedi pa mo hwe bibi yie na sabi wa hwe ne to bi obɔ ne ntu ne ho fɛfɛɛfɛ enti just sense na no enjoy and so for me me kan say ne obɛka bia meta wachi say ye ne kan ne okan de obɔ ye ne be hye mra bia ye say odi so ne wonti me mu ababa ye akwase asa me da ase my lady me da ase biom na enena mse benada we na de bibi na nam ye hia me ma bronsam hia me ma pharmacist be ma bronsam bia san ye pharmacist you be ma wono won for bank si bia wo hye de sua pharmacist adwuma no woni dem woni maduro bia na de ye mo ba etinyin san ne ba na eto no a de link atum na ma da ban ni besua nyansa eno na ye me headache me danyame asese sister me nkasa abortion ye sister e wo fo a e ka be ma ode ne be kwa kosi hin be ma tese entro ko sha ayi kwa afo gown yi gina ho na o direct kwa ene ade boni a wudin wusuro si e be san bo wasan na kwa no kwa na wo joya wo no chere kwa master fo nyina nsori awia yi my lady me de say ya te satenwo ne best at here free aso dem eye pa sa na tie pa dia enke ye kwa master mu a ko sha obanyin se wie kire na duro yigu na de kume kura ne say wo ye wudi ni kura kire say edan ba bi obetena kura wo se yempam no aduane obedi kura wo mpene chese wo ba ne ho ye ne tan amanka onya kura nka obeku no ye danyame asese enkwan wo ho na sister yi won fa binya futu saade bia meka sentege wege mema ebi santege wege mema enya agro mobuo wo mutiri mu den na ma nyina ma wono mani na ho be ma hia wo ka kire wo say madam mi ni yire mesra onya abotre entumrika nko biezepu no nkopede ye wona de nyinsen ne beba ema nyina enya abotre ne amfi ye ne mema aba ne ye hwe wono mu yi enya saade a de bia wi ba betena se atesem because mema ne dodo na no kura de no kure wono mu nka nkyerɛw ema ne nsoso ema ne so mpa dwumanyo ema ne so mpa dwumanyo my lady eno na beboa ma oba watimi adi mu pa na rompa me anti we mfiri wansa okay eduru obiem so mpa chede obia meye bi we na ye de bo akunafo ni nyanka na ye so mafunum na awrade fa so hyira yen bi afimu mu nyina wonya adoye da bra ne beye bi na awrade hyira so mpa chede 2025 bra ne beye bi awatade fa bra emu fa bra anwa fa bra ntoma eno ti tomatoes ye gini nyina udi ne yesika Sunday 0598 559 802 0598 559 802 Tarawan Media nebeba and a blessed for Stampacho grow fine ube grow fine osi umoja aswati eye grow fine oketeswa wona eye grow fine ye dwuma kakra bia no abre eye grow fine bia no wani su chinu eye grow fine doctor say moja somehow eye grow fine ba wa wona pese opi abonti kwaji grow fine ni bi ye ne aye koko ene ye de aye nyum na dese eye kama digital about sense ye ne ye de aba 0244596532 na rampa kasa my lady me da se pi nyame enhira wo biem so my lady edin kan no menua be ma no mehu ni se ne nsem okeka no my lady nsisi so opese wode nsem bi ekyekere ababa we no de tete no ba nya sa na ti my lady yen hwa de bi se abrantie woto dwuma so de mo electrician eti aso imukura esa ji utuntu nya adwuma ye akra no enso se wo papa obese ne se won se ma media ne se no obese ne mali malady abrantie ti aso dem ana oye ne sase hu kire dwom malady kire dwom anyi oba se makotu ni makwahunu kwakoye dai akobo kokoko ana ose ne so na anopa awia nwumre anopa awia nwumre tunyi san mako nan malady na malady di emi hu ne se asoma na bi na wo kire o mu dwumto no eye adwuma hospital no o ka se manyima wura na no ma na duro no de abra wura yi no wa hye na duro na se nyinse na sai malady we awudi sem be na church an ye man eye awudi sem onso yare da ho malady wan hwe won timi so kra no anante se wo se wo ma me na se de se agya
ya wakofa ba ba wiase a maladi ahoto wonya bi na da bia wo kan wa ha maladi nyakopo ba gi ne nsam isra de ama maami emfa hu so so siniama obesi niama no obi ache nade eye besom bo obetimi abo ne bra bema we ti hono so e bema eti aso da mo nwini nipa ho awureye awo aka no ni nyina mu ansuro wa mo no wa wo awie maladi wa wo awie abedum light se udum no se be ya wo beko na maladi de ame ya se tv nkwa na awureye ti meton yin eme ya papa maladi no so ton fie no se no wo fie ni krata kra no se ko ton fie no na waton wa yankantidi ai wama kom den wa se ni nyinsai oba pimfo kom den no no ontro no owu no so ton fie no oda so that fie o anu wa se fie Sasi ura so beje asase maladi sasi ura beji o so meji esisa ne ma firi o wate obetim ne obi akoye pran sebe kasa asase ne ya odi an wanto awura manie mangu fie ho obo obeti akoye pran enyi asase ura no obeti ne obi akoye pran emfa greda tie ni ye asase ura no emfa greda emeju ni nyina ne ma no emfra na tie no ede enyi ba kokora akwa no maladi wa nipa boni ni where you didn't papa. Branda be ye ne maladi se mafaka no. Hwan kwaza se mo tafidie so keka. Na maladi bedru baby ne nsa be tenten asre ne sre. Ne nsa e be tenten asre ne sre. Na maladi ya no mi bisa asem bi se. Da bi asem ye kana fidie so da. Enti ye ni ankwankwa na adwuma kuo bi. Ye on beti magina mu se ensem wo mo kan ye be ba be som ne aboa mo. Ne ye dia kokoto na ya ye se dia aboa. Maladi aba ekokodro ese ye frɛ no wama no maka ne basa ye koi obai o se obesamba ne ye gya ne basa maladi emra no ho ne kura no mu ne mra ne hyem se enkwase ade nipa ne ye mfa ne ntum sa papa ye watu anyi se yagui maladi obai o se kam ne ntum no magi ne 8.5 o se de ye gya ne se wonko obi o so obesue ase dagu obi so obai ya se gya no ntonko wiengu no so maladi aba Ghana ne ye gira ne sei ni ya ka semi biema no ana mi dimpanifo bi atema maledi nka mi si form na prosifo gina ada awadi obi atem ensema ye kan nyame adwuma be na chewei sofudie bai na cha adu ayeye maledi na die na ya wanyam wani hwe bi sei ya sofudie bai na chewei yeye Abraham babire he for us maledi adia na adi omu yeyi eye Mesra Ghana mpanifo emra no omumiam ene omumeya hu maladi ye wie program bi a omumeya frem mpanifo bi ne enya mfama omu etimi ko base ye be kasa am ye ko ntintiri na mpanifo ti ho na air condition enum ti ahodo wa bra nipa bi e wa maniem maladi yesu so sansensam ni subiem yesu so sansensam ni subiem maladi edu ba bi ensam ha maladi he court na ya bie ni ha no maladi ye be ye petition ade akonkran se niema bi o ka ye ni gye ho a na ye boa se mi di ataman kan ba be cheme ma mi abrantie so be hwie asade agu no so wa ba ma prosifo agya no asem ye ka ne he maladi mi di siam obi ababi na so no ye nya asem mfa nche da kate no so ya so ni no wa kire dwum e wa so dem no atunyi nsam akoma ko nan atu aguo on se asodi ni se kura Grover ni di so de Grover maladi ni di de Grover ayo mo mo ketre maye na wo tia so da we mu e tre dwum e se tu anyi se tugu Yakopon hono mo awo no so no e madam wono na tre maladi yo ena mami jo di na woda ye mami ma mefe amano ena weshi mami jo obra odi na woda ye nu ebai ena ye dofu America brochi memu no wo mama efi se na odi na woda obo mpa ye ma no se radi mfa no fra dum enko adum MC portfolio
David mine ya wodubu ache ene entama oni crew ni nyina asompa se omo man happy birthday and na MC portfolio di na wodai MC onyamishra no nkoso anya ne kese Solomon Bannerman North Dakota America ya Gracie Sompa Kujo baby na Kwajo ena de baby na any be my ebusuan nyina so omo wish no happy birthday you onye ni patoa ena de wachi ane hu ono so han Mary Segla Madam Ata ena ne wodi na woda hwan na ewe no den Rashni o mankranso o se na wodi na woda yi obompa yi apa enso edi eman biom na brampa wayere ho a wotem moa ke tam ko mo betena ho mo be gina wa sanko sasem no mesedakom Dr. Yenko enemo ekasei so yare nko de a tumika nebra yaso ho hwe numbers egu screen so no afa bi wo Accra 0500 444422 Kumasi hayo Otafo 055 333 9915 na waba oba ohubeto ye ba ye nkasa kese ye ma omu aba ho no ne di omu hu no omu di hu adanse nti mame ya ma yenti omu aba ho no o masma mo ka kire etifo na ekina otumika aba ya nti sani aye kan no yare ha obi a no Doctor, me bakudio edos. We dey say wa na hwe me. We dra na me no dia my sister. Na me draw we no. No can say dey bia na we dey me no dia o se ama me so try ono sanya mo ko no muda. It's on no me. Okotoy. My branch. 2 weeks. Hey, it don't know. Mr. Nayo. O see, mama, me so. Hey, me nanti I'm what they do. They get papa man bua. Me na die no body. It was catch almost. Anything. Osi oti wa hada sa da fu bi ba mesa oba se de online no mpe Gano si de yem me hu me bipio me sugar my no say sit down uja on enya fine now white powder be am sister and shame Dr. Ming possible to so che mo have to ma bi so kodo o si 3 days I don't buy on and so drive ka Pacho menye bro say Sacramento one to just kind of two on just on the side no the bread I don't back on so sugar so to me there no asema to do mask straight I got to two man odo because hospital doctor say be your I'm man dey sape I'm sure who the woman no ko ni ehwe no to me and the jama ka mo amano ye child do be ye na so ye ka wo ye ka ye nyina so won na dia na ka se don ka sa work on ye juma ya pa na kuma enya kra nti I say dia na surgery no catch say uni Mrs. I recommend baby mama doctor be madam me ko eti oji telephone number no me ho no ring you alaji no ring Sonia FM
man e do check do baby abro be do madam e do no me to me da ma polo se nya me da na kasa me usa me nya hoden entam ba yo so ko check up eso shine ma so e test why mini baby alcohol minim dia na wo ya minim dia wo ya gusu ye ese na o jaw there's no need to be your surgery be okay nto ba no so kan chen no onu mo sa dia so on hwe na dua ni biem yakasa mi ku no nine to me who so many years what 7 years me just say ba because you dey be no me tinche obi pinche eti ya ba ho ana okara sa repeat on bibi within 2 weeks doctor was me 9 years what was me 9 years she 45 no because of said ntablo jai and I said no yo kacho ye yen sa pa vent tu se bia ba la bia wo yenko na yo na ye ana I say share me janto bia no ba kacho so bia ntolo ye ba e go na ye ba oko no for check up doctor no yeah sani amuti mami na danse no mami o Amsterdam na oba Ghana bi o ai de dru command bi on sanu aba o yare a bra prince ma no ho beto bibre o ha mo ba ye pian wheelchair mu no te e pian ne de ne ba o be ba 1 week 2 weeks no nante no oba yare bia e ha ono oba prince ma no la ebeko if I told me last one your time na so na fe yenko mami my last one I'm sorry Rotterdam we will be the command dance Nemo adanse na me e fa no white father no said the white father no aya mama ne de ese wani na sese ya ka mmeka kra na mbenya diabetes be 8 years more and 7 8 years na nura de mame no menom a day no enye ketwa maya ha minuma na meni kuchen so sala na mikura ejan say semenom nti we na me wa na mte doctor me hamonka no kan white father sam so ye na me sure ne no ma renge say omo de anombre mbi me Sunday is scanning bia na buy na come by 3 weeks and 4 weeks na mako check up biom na jamarenge no say me no say send your kind no me do super pepe na me ye ni no na free 3 weeks you do after me check up me call check up now for almost about free doctor and no more shame no be some me want to say na me ho ye no so yo or say on person we series of tests bikaka no more shadi and some no biat and the machine we mu near the makosha near miame ha yes ye down ho ha you say no maybe near the walk the second one sa near the third one and also so nature buy no make say remember omo de metrans no omo ga chem say sisi a no ma ye omo test na ye na mom no me diabetes no eko nti nura na minyai ni na mame no mentumi na ngu na minyai no me mo madia na ye omo fra say cholesterol no me de fluctuate nti no amo my confused nti no mani ewo me ho but then no just I want some say and no cholesterol no so to me jira
almost any because according to them, almost any previous record, no almost the Koya and just a change, was very vast. Change in the numbers kicking on. Me agasa name was for a short time. I'm no agree. Essentially, abasa. Na me so na no. Me die chini sen obia. Nti yakoba no. Na say ma hu bi sampa manje ndi. Yeah, nti suddenly chrono no. Me call Germany. Papa me feel me say doctor na yes me mra broni nam se dabi. Me risk my life because me nim say no mote. Omo ye asen ka me no munhia but I didn't go. Ye nkasa bebre ye wotafo echina bra opese ohotoa just pick the number 055 333 9915 otafo ne wo. We see Okes Junction now beside Dr. Mehinham obi abechro oba ohubeto akoma ne how diabetes so no mpem na real cell hepatitis yare bia how bia no oba ebeko and there no two ways about it oba na nkyerɛkyerɛ de be ma no udi so nko ade a ebeko ya de white powder no bia koja o Germany number no ne go screen no so ntima mo Germany nyina mbetumi apeke echna ebehu anim frɛ ne bra 055 333 9915 so of mame de me de bra no bo modern nanom okay that's right now so we do a dance obeda no be dia dance mama so nom ne de enti aka omu aka next time me ba me do obi anso de no Sompa FM Matthew Dr. Mayhem no of Akoviji ma o se oni de metimi adi ho dance anenti nyamishira no papa ane ebusuafo na chese yebekwa homa ne so 055193 line 2 hello 0551931930 0548 line hello oh hello hello Emma, how do you come? And can so every day. Now, what to tell you? Adam. Everything I'm here. Also, the banner. Sorry, but we are now. I'm going the market one. And then the papa and the mamma. Aye. Just maybe see if you are papa now. Oh, when you talk to me, you go about me. And you say, I am with that. Come on, I don't want you. Adia wo ade papa ne de akra no eta hu to ene ti na mo no bi enu no mo nya mo yi mani awu papa akra no ku akempe good 6 years good year na ka pe after the next program ade be do na ye wa ye nka wa kan be kiri wi na ta bi ti wo akra ne pre for the ti e ti pro so de na o papa o mama no no ku aka ye wa akra na nyu mo ko ye ku akoye so the woman no papa o papa na na go ye de akra no onje o di ka ka de mi papa then go papa de e ti mama ni ku ni na mo ne papa ya ta mama papa so be ba na the woman no e cha yambo o na die hu na mama ne de minim de e ti bu na mama ma so be so na ma no yo papa what so ya o be bu bu o so ri de na be pa ka ke ba ye wo di o so ye pe ma de ye pe ma da body thing ma boy yeah you literally just remember then yeah what you your grandma told you that no you and you want here one time to you na one be ask you how you papa ka what me ya wouldn't but it was the way obi dey na as well fan wake up hello abapa yo no kwasem abapa me ra ho papa ko me hu da bi se wi aso na airport em de me medinum eye sentia na wa wo yira sine mu ba obefa na se yira auto so mi na person wale ba wo froka ono yire ne nka sei
Baby can oba I was eating me chin of course, but boom rasum put up like 13 years. Our own father mother. On a koda and was Sakana Brabo. And I did to mamma so one year said you pass a bad time. One year good parenting. Farm wakran. And I did to some unions with your Burma idea why you pa. Until about an uncle Ponsi or Bob best at your finger sorry fee. Cause you pie deep on you cashin negua so there. You pick deep on a cashin negua so there. And then I can say that we in Namobo, you saw party. M1, and you shall know what you are power in a dash. Hello. Hello. 2 and 1. Hello. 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 Hello, ma. Yentiu. Basha, that's the pa, Najma Power. Asapa Bema Park, Castle Belshire, I said, Guni Pound, Ghana police, Masunia Johnny Panaman and Namwo. And yes, ma, I did some of the guest of formula, and La, a guest Scanipa, a Nina, and Yafo. Mla, this can you need for. And Bema catcher, Bema, so maybe I said, Goo or Bahuma Jan, and some jam, and I found the word the Sala. If you ask Yamibani, Yamibba. Yada said your friend was here. Or China Yamia Doma Kodani Papa came over. My friends are froka into China. You better not say. You be beam free. How could pim Australia? And I wouldn't say, I do something. You won't know, pap. You bet you now, every person will come. As I say, I did it. I buy a and so green. And I have to see upon the one something about it. I remember my point. I'm not going to say, yeah, dear. If you are saying I will be to one son, if you say, I'm no one say, someone they were now with me, corner with me, and any friends now. Miss Sawado, and come over the beer, Miss So, and your dear, and I'm no every and then the customer say about the ensue the animal baby a cocoa by the grace of Almighty God. A you cocoa look at no soon make up a you cocoa look at you can't cocoa in the so will be a cocoa be a hand. And the cocoa will be a crow one will be a crow and you crow with the actually one is the one that's the magazine
Swami Mercury, overhead and Sompa station well. I don't see last week, Sompa FM. Costa Pharmacy, Abme Pharmacy, Adia Pharmacy, Yellow and Orange Pharmacy, Amseba, Baby, a Mamu, dear Cassette, and the Krubia was Rubia was the dressed and I have who was a person about Mr. and in the cups and in the cups. To see yet, dear, by your chronic one for a titty, what think us to good was the
no ko adwuma enka but it works e ye adwuma obebu no it only be me share what ye pay be man de no kan no afa bo se yo pa 7 I want na name we go so ni ade egu mu no bia kuro one name but they want to join ni na be ko me share so say go timi si baby ya confering nipa tiri mo nka se betimi esi utiri mo e de kaponi le beja so it so wo me no pampa ewu ka se nipa so a pampa wo ko betimi esi wani na akose ko betimi esi wa wo de am se wo ba na a ti se wanya ya ka so si akwa no pomodi apa bi to ni so ya telephone number ni ya bra na ya fan tu ya se wo nya enchire mu Sompa FM. They want diabetes roasted bibia numbers no aye 0500 110 115 Oh, kose. Ena me dia asem kane ne pa no na sa na me hwe ya na wode me edre na ade me nkwa no Kingdom Garlic Bitters mo benefit wine oso kwato wo de abrewa smama abrente mi shuve wonanti kakra na wabre no Kingdom Garlic Bitters ene ne capsule nenya wode abia Kingdom Garlic Bitters ene ne capsule asembia Devin we hu ama wani ati senior na me wife company won pass Kingdom Power Capsules Kingdom Ginseng Power Capsules emani tienya sumje be fi abrebia obabia o de kwa hawo edro ba kupa wuhia ne tremendous capsules esiesie wo ma wo ye obesima enro yi wo benya bi obabia eton no bia Kingdom Herbal no challenger. Hello. Me dey the grow fine. Wonu mu atu untumi nidi wunnim ni ntira pasa na ekra se yare woni padua ni mu ani padua no pese wo kutia yare na enam se ahoni no a ewoni padua ni mu na enu na ni padua no ede enkoatia yade no ema wonu mu enu nti na wo behia grow fine herbal aye di koko aje emani padua no nuani ma wotumi di grow fine herbal sonic wobenya bia to pharmacy ni bia ye ton se wo penidodo mu atua frasa ahomatrufu 0244 596 532 ye oma kwada no nin kwada wonya fie no mienu MD adwede kratu yi atum. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yes, extra long sanitary took the worry easy. The new Yas Extra Long Sanitary Pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Feel confident, stay fresh. Hi. It's supposed to be that time of the month.